Govorite o tome da smo po nezaposlenosti prvi, da smo uvijek u vrhu tih nekih ljestvica. Evo danas se pojavio podatak da je Bosna i Hercegovina 5. u svijetu po odlivu mozaka. Mozaka, dakle. Mozgova. Da je Bosna samo država za rođaka i da smo na vrhu liste po odlivu mozaka. Opet Iran pravi nuklearne bombe, žvaka čisti zube ali zvaljuje plombe. Što je babi milo, to joj se isnilo, kažu na Jamajci. Ciganđu prodaju na kilo. Nemoj vode vruć, kod nas toplu ubija. Igrali smo dobro, ali zajebo nas sudija. Kažu da je alkohol zdraviji od trave. Kažu ako nemaš stav, odmah ti ga stave. Kažu da su plavke grublje nego trke i brinete i da okus bude bolji s kašikom vegete. Neće nikad prestat glave da nam pune, sve dok je ovaca neće falit vune. Spale su nam gaće, zagrizli smo udice, glave nam u pjesku.